Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, ba ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu 18, tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 18, tempu baibain, mak buka iha fatin ne'ebé loos. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan, ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 6, versíkulu 24 to'o 35. Iha tempu ne'ebá, ema sira haree katak Jesus ho nia eskolante sira la iha ona iha tasi-ibun. Tan ne'e sira sa'e hotu ba ró, hean to'o Kafarnaum atu buka Jesus. Hetan tiha Jesus iha tasi sorin balu bá, sira dehan ba nia: Mestre, ita to'o iha ne'e hori bainhira? Jesus lia tun ba sira dehan: Ha'u dehan tebes ba imi, imi buka ha'u la'ós tan imi haree milagre sira, maibé tan imi han paun to'o bosu didi'ak. Imi sei kaer servisu, la'ós ba ai-han ne'ebé mohu, maibé tan ai-han ne'ebé la mohu tinan ba tinan. Ai-han ne'e Mane Maksoin mak sei haraik ba imi. Ba Mane Maksoin ne'e duni mak Aman Maromak tau marka. Sira hasa'e lia ba nia dehan: Ami sei halo loos sá atu kaer Maromak nia servisu? Jesus lia tun ba sira: Maromak nia servisu mak ida-ne'e: imi fiar ema ne'ebé nia haruka mai. Sira hasa'e fali lia ba nia dehan: Ita halo milagre sá atu ami haree hodi fiar? Ita halo buat foun saida? Iha rai-fuik maran ami-nia bei-alas sira han maná, nu'udar Eskritura hateten: Sira han paun ida tun hosi lalehan. Jesus lia tun ba sira: Ha'u dehan tebes ba imi, la'ós Moisés mak fó ba imi paun be tun hosi lalehan. Maromak nia ai-han mak tun hosi lalehan, atu fó moris ba mundu. Sira dehan ba nia: Na'i, haraik nafatin ai-han ne'e mai ami. Jesus hatán ba sira: Ha'u mak ai-han moris nian. Ema ne'ebé hakbesik mai ha'u, nia sei la hamlaha tan. Ema ne'ebé fiar ha'u, nia sei la hamrook tan. Maun-alin biin-feton, maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Maromak nia liafuan sira ne'ebé kaer mai ita iha domingu ida-ne'e, liuliu ita rona oinsá Jesus hakarak konvida ema hotu ne'ebé fiar iha nia atu la'o no buka buat ida ne'ebé loos iha moris. Kuandu ita hapar ho Evanjellu ohin, kontinuasaun iha semana kotuk, ne'ebé Kristu fó han ema 5000 ho de'it ai-han ne'ebé uitoan, maibé sira hotu han to'o bosu, to'o restu tan. No akontesimentu ida-ne'e halo sira buka hela de'it Jesus Kristu. Buka hela de'it Jesus Kristu. No wainhira Jesus Kristu hasees an hosi sira, sira buka nafatin Jesus ba iha ne'ebé. No wainhira Jesus to'o iha fatin ne'ebé nia bá, sira iha ne'ebá tiha ona. Tanba ne'e mak sira husu fali ba Jesus: Ita to'o iha ne'e hori bainhira? Jesus dehan: Ha'u hatene imi buka ha'u, la'ós buka tanba buat seluk. Imi buka ha'u tanba imi foin han bosu, foin hetan buat ida ne'ebé imi hakarak. Tan ne'e mak Kristu dehan: Imi la'ós buka ai-han ba isin nian de'it, maibé mós tenke buka ai-han ba klamar nian, buka ai-han ida ne'ebé ba moris rohan-laek. Tanba ne'e Kristu hanorin sira atu buka iha fatin ne'ebé loos. Fatin ne'ebé loos mak nia rasik. La'ós buka iha fatin seluk. Tanba ne'e ita haree iha primeira leitura iha domingu ne'e nian, ko'alia mós mai ita oinsá povu Israel sira sai husi Ejitu. Sira sai husi ne'ebá, la'o to'o fatin fuik, rai fuik maran. Iha ne'ebá sira sente buat ida la iha. Sira protesta Moisés. Tanba saida mak ó lori ami mai iha ne'e? Mai mate hamlaha. Nusá ami la hela iha ema nia rain de'it? Han buat hotu iha. Nusá mak ó lori ami mai iha ne'e? Maibé Moisés hakarak hanorin mós sira atu buka buat ida ne'ebé loos. Iha Maromak de'it mak sira bele hetan ksolok ida ne'ebé loloos. Tanba ne'e nia hanorin sira, la'ós ai-han isin nian mak halo imi-nia ksolok ne'e bá nafatin. Maibé ai-han ida ne'ebé mai husi Na'i Maromak, mak sei halo imi-nia ksolok ne'e, ksolok ida ne'ebé la iha rohan. Tanba ne'e Kristu hanorin mós eskolante sira, hanorin mós ema sira ne'ebé la'o tuir nia, atu buka buat ida ne'ebé loos iha fatin ne'ebé loos. Tanba esperiénsia ida-ne'e mak Kristu hanorin sira, imi haree ha'u nu'udar paun moris nian. Tan ne'e mak nia dehan, ema ne'ebé hakbesik mai ha'u, nia sei la hamlaha tan. Ema ne'ebé fiar iha ha'u, nia sei la hamrook tan. Esperiénsia ida ne'ebé Kristu hatudu ba ema iha tempu ne'ebá, fó hanoin mós mai ita ida-idak atu buka iha fatin ne'ebé loos. Buka Kristu nu'udar ita-nia Maksoin. Nia de'it maka fó moris mai ita, nia de'it maka orienta ita, lori ita ba hamutuk ho Aman. Tan ne'e fó hanoin mai ita katak loron ba loron ita hakaas an oinsá atu hala'o ita-nia moris ne'e tuir dalan Maromak nian. Loron ba loron ita hakaas ita-nia moris oinsá atu la'o tuir Kristu nia hanorin sira. La'ós buka ba isin nian de'it, maibé buka oinsá atu habokur ita-nia an ho ai-han ne'ebé mai husi Na'i Maromak rasik. Tanba ho ida-ne'e mak ita sei hetan moris ba nafatin. Tan ne'e ita reza atu Kristu rasik tau iha ita ida-idak fuan ida ne'ebé nakonu ho domin, hodi buka de'it nia iha ita-nia moris. Tanba wainhira ita buka nia, ita sei hetan ksolok ba nafatin, ita buka nia, ita sei la hamlaha, ita buka nia, ita sei la hamrook tan. Reza mai ita, reza mós maluk sira hotu ne'ebé ita hasoru iha moris, atu sira la'o nafatin ho fiar, hodi buka nafatin Kristu nu'udar Maksoin, buka nafatin Na'i Jesus Kristu, ne'ebé bele fó buat hotu ba ita, buka oinsá atu la'o iha dalan ida-ne'e to'o nia rohan. Nia ne'ebé aas, nia ne'ebé Maromak, sei hatudu mai ita, sei orienta ita, oinsá la'o iha dalan ne'ebé loos, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.